Ацӕугӕ аз хъӕзныг уыд спортивон цаутӕй. Не мзӕххонтӕ спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕмӕ спортсментӕ ӕрхастой ахӕм титултӕ, куыд футболӕй Конифайы эгидӕйы бын Европӕйы чемпионаты сӕйраг кубок. Финалы Хуссар Ирыстойнаг ӕмбырдгонд командӕ хъазыд Сомихстоны ныгуылӕйнаг командӕимӕ ӕмӕ иу-нол хыгъдӕй рамбулгӕйӕ ссис Европӕйы чемпион. Нӕ командӕйы архайдмӕ сӕ хъус дардтой республикӕйы спортуарзджытӕ. Финалмӕ бакастысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Я поздравляю всю Южную Осетию и огромную хочу благодарность сказать команде, тренерскому штабу. Огромное спасибо хочу сказать лично вратарю, который снял пенальти. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ма равдыстой республикӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты спортсментӕ. Сӕ иу Зассеты Арсӕмӕг ссис Болгарийы кадетты хсӕн дунейы чемпионаты уӕлахиздзау. Тупой бред. Тупой бред. Топ! Иннӕ богал Бестауты Андрейӕн та аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Польшӕйы ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уыдон дыууӕ дӕр раздӕр кӕрӕдзиимӕ финалы кӕй фембӕлдысты сӕ кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Уӕрӕсейы чемпион ма ссис Дзӕгъиаты Сослан. Уый та ерыс кодта ӕхсӕрдӕсазон, кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментимӕ. Ӕртӕйӕн дӕр сӕ тренер у Коцты Тамерлан. Ӕрӕджы ма хуссарирыстойнаг спортуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой республикӕйы каратисттӕ. Уыдон ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой дунейы чемпионаты. Майдантыл тох кодтой дунейы 34 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Хуссарирыстойнӕгтӕй фӕуӕлахиз сты Лолоты Артур ӕмӕ Дудайты Донна. Я надеялась, то, что я получу хороший опыт с этих соревнований. Я до сих пор не верю в то, что я выиграла. Ерыстӕм сӕ бацӕттӕ кодтой Хъуылымбегты Мамед ӕмӕ Созаты Владимир. Фӕстаг азты республикӕйы армрестлертӕ хуссарирыстойнаг спортуарзджыты ӕрцахуыр кодтой сӕ уӕлахизтыл. Ацы дӕр дунейы чемпионатмӕ куы ацыдысты, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлахизтӕм. Дунейы чемпионаты ӕвзист призер ссис Гаситы Сослан. Тренер Джиоты Валерийы хъомылгӕнинаг ацы фыццаг хатт хайад исын райдыдта хистӕр кары спортсменты хсӕн ерысты. Ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионтӕ та систы Джиоты Родион ӕмӕ Хӕбӕлаты Арсен. Магомед Эльдаров Руся. 2010 азы республикӕйы дӕр уагъд ӕрцыд бирӕ спортивон бӕрӕгбонтӕ. Азы райдианы спортивон галуан Олимпы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд цыдысты Тедеты Альберт ӕмӕ Тедеты Владимиры номарӕн ерыстӕ. Турниры хайад райстой 140 богалы, уыдон уыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой Олимпион, дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионтӕ. Спортивон делегацийы сӕргълӕууӕд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Тедеты Дзамболат. Уазджыты хсӕн ма уыд Олимпион хъӕзтыты ӕртӕ хатты уӕлахиздзау, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артур. Ацазӕн тысджын аз уыд нӕ республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕн. Спорты ацы хуызӕй нӕ гимнасткӕтӕн кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ архайынц, уӕддӕр сын ныридӕгӕн ис хорз ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсейы хицӕн горӕтты уагъдцӕуӕг ерысты бацахстой призон бынӕттӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ горӕты уагъдцӕуӕг ерысты дӕр. Ацӕугӕ аз уыдон республикӕмӕ ӕрхастой эстетикон гимнастикӕйы ӕхсӕз сызгъӕрин ӕмӕ ӕртӕ та ӕвзист майданы. 30 сызгъӕрин майданӕй фылдӕр та рамбылдтой аивадон гимнастикӕйӕ. Кобостагонд Таттаты Оксана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Южная Осетия чемпион. Южная Осетия чемпион. Всегда, везде.